Аьлча шайтӀано ша вон хӀума хьоьхучу хенахь вайна, вайна хӀума хаза а деш, дика ду моттуьйтуш, иштта чӀагӀонаш еш кхойкху цо вай вон хӀуманна тӀе. Кхузахь дуьйцуш цхьа деха дийцар ду, вай иза хьаха а до, цхьана меттехь, цхьана шахьарехь цхьа кхо ваша хилла, церан цхьа йиша хилла. Эцу шахьарехь цхьа чӀогӀа АллахӀна Ӏибадат деш цхьа дика стаг хилла. И кхо ваша Делан некъа, АллахӀан некъа тӀе араволучу хенахь, цара ойла йина, вай йиша хьаьнгахь юьтур яра те аьлла. ТӀаккха цара иза вай шахьарехь и цхьа стаг ву, цуьнгахь юьту вай, вай йиша аьлла, и волчу бахана уьш. Вукхо, хӀан, ша тӀе ца лоцу аьлла, хӀамма хьо бен вац Делах кхоьруш дика стаг аьлла, цара йиша хӀамма хӀетте а йитина кхин волчехь. Цо шен чоь елла, шен хӀусам елла цунна цу чохь латтош хилла. Цо яам тӀехуш хилла, вистхуьлуш ца хилла цуьнга, я гуш ца хилла цо иза. Амма хан яьлла цу юкъа. ТӀаккха мелла а герга ваха волавелла иза. ТӀаьхьа юханехьа вистхила волавелла иза, къа ду хӀокхуьнан вежарий генахь бу, сагатлуш хир ю. Иштта юха волуш чуваьлла иза. Юха доцца аьлча, тӀаккха цо кхидӀа цуьнца зина дина. Зина дина, и бахьана хӀоьттина цигахь цуьнан доьзалхо хилла. И шадерриге шайтӀо тӀевиг ву иза жим-жим вуьгуш. Юха кхидӀа муха хилла? ТӀаккха шайтӀо дагатесна цунна. И зуда хьоьга ларъе аьлла йолу и йоӀ доьзалхочух хилла, вежарий цӀа ма-баьхкина царна хуур ду, цундела гучу ца далийта, и бер де аьлла цо. ТӀаккха цо и бер кхера а велла дийна. ТӀаккха аьлла цо: «ХӀетте а царна гучудер ду хьуна, и йоӀ е, и шиъ цхьаьний дӀадолла, тӀаьхьа юханехьа цомгуш хилла елла эр ду ахь иза». ТӀаккха цо и шиъ юха де дийна дӀадоьллина. Юха вилхина иза, вуьйш хьабаьхкина шайн йиша мичахь ю аьлла. Иштта цомгуш хилла елла аьлла, чӀогӀа вилхина иза. ТӀаьхьа юханехьа хӀара дика стаг хилла дела, дика стаг волун дела, уьш дӀабахана. Уьш дӀабахана, амма юха шайтӀано царна массарна а цхьатерра гӀан гайтина. ГӀан кхаде, кху кхаа кхепара ма дайца, АллахӀера ду, шайтӀанера ду, хьан ойланца ду. Массарна а цхьатерра гӀан гайтина. ХӀокхо и йоӀ юьйш, зина деш ша ма-дарра. ТӀаккха самабевлча, шена гӀан гина, шена гина массара а цхьатерра. ТӀаккха уьш хьабаьхкина и волче, и цу балханна къера хилла. Меттахьа иблис деана цунна адамийн суьртехьа, ахьа нагахь санна шена сужуд дахьа, ша хьо кӀелхьарвоккхур ву аьлла. ТӀаккха цо дукха кхеравелла хьере хилла, цунна сужуд дина, шена дац хьуна дан хӀума аьлла, и дӀадахана. Хьажал, цигахьа цу шайтӀано дуьххьара динарг хӀун ду? И хӀума хаздеш, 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 дуьххьара шега делла долу аманат лар ца дар бахьана долуш, и йоӀ аманат ма дара. Аманат дохийна, мунепикъ сифат тӀедоьжна цунна. Юха зина дина цо, юха и бер дийна цо, стаг вийна цо, юха и зуда йийна цо, юха шолгӀа адам дийна цо. Юха пуьчаш боьттина цо, шу йиша еллера аьлла. Юха тӀаьххьара сужуд дина, ширкаллехь велла иза. Хьажал, цу шайтӀан мекалло чӀогӀа йоккха ю. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху, и ширка кӀарур Ӏаьржа буьйсанна догӀуш долу зингат санна къайлаха догӀу шуна. Цундела и шайтӀа вай эцу тӀе кхойкхуш ду. Цундела дуьйцу вай деха а, дукха а цу шайтӀан, цу иблисанна мекалло, цуьнан хӀилла а, вай цуьнах лардалархьама. И вийна, فكفر العابد боху тӀаккха. Цу АллахӀан Ӏибадат деш хилла волу и лай варий, цо керстанал дира АллахӀца. فلما كفر بالله تعالى, юханехьа цо АллахӀца керстанал дича, خلا الشيطان بينه وبين أصحابه فصلبوه. Иза дӀадахана, царна юкъа питана тесна, мостагӀалла тесна, ткъа вукхара иза хьалтоьхна вийна. Цо хӀун гойту аьлча, цу иблисан хӀилла хьажал мел чӀогӀа ду. Цундела вайна юкъа долуш долу шадолу хӀума дарий, иза иблисан тӀе таца деза. Иза иблис ду вайна шен керста нахаций вай кхерош дерг а.